Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Къайсы бир заманда да къарачай-малкъар халкъны арасында джырчыланы сыйлары бек мийикде болгъанды. Тойда болсун, къууанчда болсун, миллет аланы ауузларындан не чыгъарын шош болуп сакълап тургъандыла. Ала джырдан сора да чамгъа, накъырдагъа да уста болгъандыла. Ол себепден халкъ джыйылгъан джерде бир чюйре затымы эслеп къоярла дегенден кеслерини юслерин, кийимлерин джарашдырып алай тургъандыла. Ол ашхы шартла бизни ата-бабаларыбыздан бюгюнлюкге дери джетгендиле. Халкъыбыз не къыйынлыкъланы чексе да, адетин, намысын тас этмегенди. Бу сагъатда да Къарачайда, Малкъарда да белгили джырчы, аны абадан къауум игирек танырыкъды джаш тёлюден эсе, Джанатайланы Къапланны джашы Исмайылны айтыргъа боллукъду. Ол 40-чы джыл туугъанды. Ай медет, ол бюгюнлюкге дери джашамады. 2007-чи джыл бу дуниясын ауушдуруп, керти дуниягъа кетгенди. Аллах джандетли этсин. Ол Нальчик шахарны музыкалы театрыны алчы солисти эди. Эресейни махтаулу артисти, Къабарты-Малкъарны кърал премиясыны лауреаты. Аны тышында да кёп тюрлю саугъалары бардыла. Аланы барын да тизип чыкъсанг, бир бетге сыйынныкъ болмазла. Исмайыл кеси сау заманда алагъа уллу эс бёлмей эди. Халкъны анга багъа бергени анга эм бек багъалы саугъаланы бири эди. Ол кеси былай айтыучан эди: «Адамны байлыгъы ол фахмусуду, ол халкъгъа берилирге, анга джараргъа керекди». Исмайыл этген муратларына джетгенди, кесини сюйген ишин бет джарыкълы баджарып тургъанды. Аны джырларын Малкъарда, Къарачайда да кёпле таныйдыла. Келигиз, энди аланы бирине тынгылайыкъ. Джазда, джайда сакълайма тауларымда, кёкчюл ашамларымда, тангларымда. Шуёхум кюндюз кёллендирирле джулдузла, кече уа сени ачдырлыкъдыла джулдузла. Кел, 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 тауланы кёр. Джеримни джазы, джайы да чорха тауушлу. Джолунга тюшер кенг ауаласы тау къушну. Кыртыкны чыгъын кюн джылтыратхан кезиуде, джугъу турланы кёрюрсе тауну кесинде. Чакъырама, сакълайма тауларымда, кюзлю ашхамларында, тангларында. Телпек тирбикни джыйгъанда тинтерлейле, салкъын тёбенги да эшитилип эрийле. Кел, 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 сакълайды эл. Джеримни кюзю бишген чапталла тюрсюнню. Къууанч джарытыр сени тюнюнгю, тюшюнгю. Джюрген къарарбыз элимде баргъан тойлагъа. Алгъыш этербиз чагъырдан мюйюз толгъанда. Чакъырама, сакълайма тауларымда, къышны ашхамларында, тангларында. Бетинги сыларла Минги тауну джеллери. Биледи джюрек джылыуну сууукъ дженгмеди. Кел, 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 урса да джел. Джеримни къышы ушайды сейир джомакъгъа. Акъ кёгюрчюнле къаялада къар джумакъла. Айтырма санга мен джигитлени атларын, айтырма санга саурукъларындан нартланы. Санарма санга мен джигитлени атларын, айтырма санга саурукъларындан нартланы. Кел, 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 тауланы кёр. Кел, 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 сакълайды эл. Кел, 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 турса да джел. Джанатайланы Исмайыл гитчеликден огъунакъ кесини джолун сайлагъанды. Саулай джашауун ол джолдан таймай, сюйген иши бла кюрешгенди. Аны искусствону кенг джолунда биринчи атламы школда суратлау коллективде башланнганды. Джылла оза бара, Исмайыл усталыкъны баш даражасына джетгенди. Джанатай улу сахнада, джашауда да керти уста болгъанды. Ол джырлап башласа, адамла сюйюп тынгылай эдиле. Джырчыны усталыгъы неден белгилиди десегиз, тынгылагъан адам сейир болуп, кесини джарсыуларын унутуп, джыр бошалгъынчы башха дуниягъа тюшгенча болургъа керекди. Исмайыл адамлагъа ол затланы сингдирген адамланы бири болгъанды. Аны ючюн да болгъан болур Исмайылны тюз халкъны арасында сыйы мийикде. Келигиз, энтда Исмайылны бир джырына тынгылайыкъ. Сабийликни, къууанчны да жырлары, дунияда бузулмазлыкъ къалала. Жигитликни, мамырлыкъны жоллары, тангларыгъыз ашхы болсун, анала. Анала, анала, Тангларыгъыз ашхы болсун, анала. Гюл къызымча жюрегими саугъагъа келтиргенме жырым бла, анала. Махтау болсун бешик тутхан къоллагъа, ёмюрлени тутуругъу болгъанла. Анала, анала, Ёмюрлени тутуругъу болгъанла. Ёз къабынын къол аязда сакълагъан, сабийим деп кече-кюн да жокълагъан, къол жылыуу дарман болгъан жарагъа, ёмюрюгюз узакъ болсун, анала. Анала, анала. джетиб, акъыл балыкъ болсакъ да, сабийнича къубултасыз, анала, къатыгъызда биз олтуруб турсакъ да, джюрегигиз тынчаймагъан, анала. Анала, Джюрегигиз тынчаймагъан, анала. Бюгюнлюкде кесини джашауун джыр творчество бла байламлы этеме деген, кесини сахнаны джулдузуна санаргъа къыйын тюлдю. Тюрсюнюнг ариу болса, ачханг кёб болса, хазыр музыкагъа аузунгу ариу къымылдата билсенг, иш битгеннге санаргъа боллукъду. Тюнене музыка школа бла училищени бошагъанла къысха заманны ичине джулдузла болгъандыла. Алгъын, магъаналы, ариу джырла бюгюннгю шоу-бизнесге керек болмайды. Исмайыл мийикге чыгъыб кесини сыйын кёлтюрюрге излемегенди, аны ызындан сюрмегенди. Алай болса да, джамагъат къуллукъчула бла политикледен эсе миллетине кёб джарагъанды, аны бла байламлы кёб иш этгенди. Музыка джаны бла уллу джетишимлеге джетер ючюн кёб къыйын джолладан ётгенди. Творчество джолунда сюргюнчю халкъны келечиси болгъаны ючюн кёб тыйгъыч салыннганды. Алагъа да къарамай, Джанатай улу кеси сайлагъан джолну кёб къыйын айланчларындан ётгенди. Кёчгюнчюлюкден Исмайылны юйдегиси биринчи къайтханланы арасында болгъанды. 1958-чи джыл огъунакъ джангыдан ачылгъан Нальчикде музыка училищеге киреди. Андан сора да Тбилиси шахарда консерваторияда окъуб, андан сора да совет аскерини тизгинлеринде 3 джылны къуллукъ этгенди. Ол джылла бек къыйын тийгендиле, артыкъсыз да бек аны юй бийчесине Аслижаннга. Ол университетде окъуй тургъанлай ишлеген да этиб, айлыгъыны асламысын Исмайылгъа ашырыб тургъанды. Тар кюнден кёлюм бёлюнме кёкдеги айгъа, джулдузгъа. Узакъда, кенгде бир таулу элде кёзюм къарагъанды бир къызгъа. Кёз турамдады сыфатынг, бир ариу алла халларынг. Кече тюшюмде, кюндюз эсимде сени гьайбат субай санларынг. Жыргъа салгъанма атынгы, кёргенде жюрек къууана. Кёз къарамымдан сормай ангыла, сени излегендей турама. Кёз турамдады сыфатынг, бир ариу алла халларынг. Кече тюшюмде, кюндюз эсимде сени гьайбат субай санларынг. Кёкде учхан къарылгъачны кёресиз къанат къакъгъанын. Тюз аны чалла бир къап-къаралла сени ариу тогъай къашларынг. Кёз турамдады сыфатынг, бир ариу алла халларынг. Кече тюшюмде, кюндюз эсимде сени гьайбат субай санларынг. Ишге жюреги талпыннган, он бармагъындан бал тамгъан, жарыкъ жулдузум, ол алай къызды тенглери ичинде махталгъан. Кёз турамдады сыфатынг, бир ариу Аллах алларынг. Кече тюшюмде, кюндюз эсимде сени гьайбат субай санларынг. Кёз турамдады сыфатынг, бир ариу Аллах алларынг. Кече тюшюмде, кюндюз эсимде сени гьайбат субай санларынг. Исмаил ызына къайтхандан сора Нальчикде музыка театр ачылады. Ол жылладан башлап, ахыр кюнюне дери анда къуллукъ этип тургъанды. Аны сахнада биринчи профессионал жаны бла ролю Вердини «Травиата» деген операсында болгъанды. Аны тышында да башха белгили «Алеко», «Искатели жемчуга», «Паяцы», «Летучая мышь», «Цыганская любовь» деген опералада ойнагъанды. Алай болса да, ол ролла бла белгили болмагъанды Исмаил халкъны арасында. Аны этген иши керти да миллетге жууукъ болгъанды, анга халкъ культураны сакълаучу дерге толу боллукъду. Исмаилча адамла кёп болсала, бютеу миллетлени культуралары бир-бирине къатышхан заманда халкъ ышаныргъа боллукъду бизни башхалагъа ушамагъан бай культурабыз ёмюрлеге сакъланныгъына. Исмаилни талай жыры бизни радиону фондунда да сакъланады. Ол кеси бу дуниядан кетсе да, аны жырларын кёпле унутмагъандыла. Ала бары да Къарачайны, Малкъарны да алтын хазнасына киргендиле. Шахарны жарытханды ай, хар юйге киргенча. Кел бизге къонакъ, кел алай, кес юйюнге келгенча. Махтамайма шахарымы, кесигиз кёрюрсюз аны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Аллыгъызгъа чыгъып, жашла, тауча жарыкъ бола. Ала сизни алгъышларла жюрек жырла бла. Махтамайма адамымы, кесигиз кёрюрсюз аны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Ачыкъ бетли тауларымда сизге жол берирле. Бар къууанчлы тойларымда сизге кёргюзтюрле. Махтамайма мен жерими, кесигиз кёрюрсюз аны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Махтамайма мен жерими, кесигиз кёрюрсюз аны. Ким да кесине махтау излемей, жарытады дунияны. Ким да кесине махтау излемей, джарытады дунияны. Угъай, Лейля, мен санга келечиле, иерик тюйюлме, тюйюлме, угъай. Келечилерим кёкде кёгюрчюнле, башхалагъа ышаналлыкъ тюйюлме. Къарачы, Лейля, къарачы кёзюме, джюрегими отун анда кёрюрсе. Ийнанчы, Лейля, ийнанчы сёзюме, ийнансанг, жырыма жууап берирсе. Лейля, мени санга келечилерим, ол мен санга этген жырларымдыла. Шагъатларым кюнлерим, кечелерим, сени сюе ётген жылларымдыла. Къарачы, Лейля, къарачы кёзюме, жюрегими отун анда кёрюрсе. Ийнанчы, Лейля, ийнанчы сёзюме, ийнансанг, жырыма жууап берирсе. Арабыз 5 минутлукъ жол болса да, сен манга кёрюнмейин жарсытаса. Тёгерегим от чыракъдан толса да, сен а узакъдан айча жарытаса. Къарачы, Лейля, къарачы кёзюме, жюрегими отун анда кёрюрсе. Ийнанчы, Лейля, ийнанчы сёзюме, ийнансанг, жырыма жууап берирсе. Къарачы, Лейля, къарачы кёзюме, жюрегими отун анда кёрюрсе. Ийнанчы, Лейля, ийнанчы сёзюме, ийнансанг, жырыма жууап берирсе. Къарачы, Лейля, къарачы кёзюме, ийнансанг, жырыма жууап берирсе. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.